رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ده هفتيا شويدا ما بحث كر دركتنا بيخمبر عليه الصلاة والسلام وشو طائف جمكية دركت وشو طائف وما قلت سدماجو هجو بيخمبر عليه الصلاة والسلام بريخو بدي طائف قول تقريبا كان بيجي بيجي بو بيخمبر عليه الصلاة والسلام وانه خلق مكة نما كارن بباري باران نجع لي باوريه با ونجع لي وقت بيجي بشتيريه با بيخمبر عليه الصلاة والسلام ديت انه ودرك بدربي مكة وقت بيجي بلقي شخورة هناك بيبينيكم باوريه بين پشتگیریایی بگرن خاصة قد مكة دبيجام دەستپێکردن قڕیشیان مشرکی مەکەی دەستپێکردن دەستێ خۆ درێژ کردن سەر پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام. وما قلت پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام دەما گوتوم بەرەی خۆدا طائف طائف باژارێکی دووری مەککە هەیە وەک مە گوت دەما گۆ یەک خوێنم فکرایی دەگۆ مەسافەت گەلێک نێزیکەم لێ بەلێ مەسافەت درێژەم دكي 85 كيلومتر تقريبا وصحراء كحمة كبرن وكبرن ناجي كبرنا عصينا وجوارن نا وقت الصحراء كعادي وحمو رملة بتنها بخبر شو طائفة وبخلقي غير رونشت مصنع غير رونشت بهوري بيناني حنقي خو بيقرن بيخبر بينا كر دهروجات طائف دما جمالك شي مالك جماعتك شي جماعتك جروبك چه جروبك در هر ایمان و باوری به نانی پیغمبر علیه الصلاة والسلام وقت بهوی نبو لبنی اهل طائف بجام سینور خود در بحث کرن دما گزارو که خوا و دیده خوا کم کرن و بردان سر پشتا پیغمبر علیه الصلاة والسلام و بکفر علیه خستن حتی گو اشطائفی در خستن. پیغمبر علیه الصلاة والسلام دماغو ظرف بيت كتن وكبرت دافد دام بجد شها سروا كبر خد مشاد مشي ايجو دافد دام شبر قلق بقول پیغمبر عليه الصلاه والسلام حتى قوم وقت بلنجيوي لنجيوي ناكي خويني بويا وسر اسامه بن زيد شي زيد بن حارثه جي سروي شكستيام حتى دماغ هايام دزگه بخچه بجموي بخچي وقت بيرونشيو وبشتاخم وقت دايا دارك بتوچك ودعاكي وما قول ما قول بخبر عليه الصلاه والسلام دما قول دعاش اليوم دعا خدام وقت بقول هي خدكي يعني وقت بجد قل هي زعيبونا خدكي قل هي وقت بجد بقوتيا خدكي قل هي قبول قبول كرنا خلقي جيرم قل هي ويدكي وهردي خويا قال جد يا ربي وتجبر راسي إيه من نغمة شيء قصر الدهاتيا يا ربي قلتم لمن أقرين شيء قل سلام ما هاتيا برجع مني نتشتم وما قلت ومقهان طبعا حتى شيء قال بي بي نقطة هنا ما قلت خديه بي بخشي بي بخشي هناك عتبة وربيعة بون دزاروين عتبة وشيبة بون هردو زاروين ربيعة بون إيقوم وقد دجمنه پیغمبر بون قالش پیغمبر عليه الصلاه والسلام حزنت كرن حتى دماغهم ها هدو كسرها شونا جمع ابي ابو طالب ودوي كرب يلبون ايغو دعو كرنا قو انه پیغمبر دبج اسلامي برده ودبج دعوه خواب برده تبيجي بهدو كسا وقتي قو دمام پیغمبر ديدن دوي حالي دام وخيج لنجيوتيم وزيد وخيدي بويام دليوا بيشوت دلوا پیغمبر علیه الصلاه والسلام اسامه شوتیم وباكرنا غلامك اخوان نبينا عداسا باكرنا ده جوانا في وشي هاي تره دينا سر وقد طبخ شكيم والرجال ببع وقت بدماغه پیغمبر علیه الصلاه والسلام. Tireh dayê de daye pêxember, pêxember jî raştî û şîrîstê xwe da vê jî de û dixwê dest pê kir berî got bixwê got bismillah. Dema bê bismillah û dixwê dibêjê weke dibêjê dibê Eddas me ecêbmayî. Got tu tiştekî dibêjê ehlê vî welatî nabêjin. Ev şite xelîke xerîb e li xelkê vî welatî. Rabê Pêxember aleyhi selam dibê ma tu ji ku de yî? Tu kî ya û ji ku de yî? Dibêje dibê navê min Eddas e û ez ji Nînewa me. Ez ji deverekê bi navê re Nînewa ye. Teban welatê Mûsilê ye. Îro di vê dema me de Nînewa welatê Mûsilê ye û dor û berê wê ye. Pêxember re bêje dibêje dibê hate ji welatê Yûnis ibn Mettayê. Bêhtir dibêje ecîb mayî. Dibê tu ji ku Yûnis ibn Metta nas dikî? Tiştekî ecêb e. Tu ne xelkê wî welatî ye û tu ne çûye wî welatî û te ev yekem kes im ji xelkê Nînewa ye te ew dîtiye. Baş e tu çilo Yûnis ibn Metta nas dikî? Pêxember aleyhi salatu weselam dibê zake nebiyyun we ene nebî. Birayê me exî Yûnis ibn Metta ew jî pêxember e û ez jî pêxember im. Dirabê Eddad jî hema xwe davêjê destê pêxember û lingê pêxember maç dike. Dibêje bê Utbe û Şeybe dema ku dibînin bê bi Xwedê xulamê me jî xirab e. Wextê dema tê xulamê me li vegerê Eddad li vegerê dibê çima te disî û lingî maç kir? Çi kire ji te seherandiye? Dibêje dibê na. Ev însanê henakê tiştek ji min re got, xelkê vî welatî kes pê nizanê. Ne wilo tenê jî tiştek ji min re got, kesek wî tişî nizanê illa ku pêxember bê, illa ku nebî bê. Û dirabê Eddas baweriyê pêxember tênê aleyhî selatu weselam. Teban Eddasekî tenê bû. Dênê welê bê ji derketina pêxember aleyhî selatu weselam ku ji Mekkeyê derket berê xwe da Taif. Xelkê Taif bi temamiya xwe keskî bawerî pê neanî, lê dema ku vegerayê pirê de xulamekî bawerî pê anî, ebdekî, kolekî îman pê aniye. Pêxember aleyhî selatû weselam di vê demê de û di vê haleta henakê de Dema ku gilhê zîîfbûna xwe kir, gilhê bêqewetiya xwe kir, dibêje di Xwedê Teala dirabê Cibrîl jê dişêne, dibê ya Muhammed, ya Muhammed, awa birayê me Melikul Cîbal, şahê çiya, Melikul Cîbal awa dibêje te, dibê ya Muhammed bixwaze Xwedayê te ez şiyandime li ber destê te, bixwaze ez çim xwe ji ehlê Taif, ez heyfa te hilênim. Eger tu bixwazî ez ê Taif di neqebêne herdu çiyaya de ez ê hêrim. Lew şi'te leatbaqte aleyhim el-akhşebeyn. Ez ê di neqebêne herdu çiya de ez ê ehlê wê nakê hêrim. Eger tu bixwazî teqez ez heyfa te ji wan hêrim. Lê vêca gelî bira em vêca Pêxember aleyhî selatu weselam û mewqifê Pêxember mêzî. Gelo însanekî adî ye? Pêxember însanekî weke dibêje dibê besît e wilo weke me ye. Got hema yek weke dibêje dibê derzîk strîgê ya derzîkê laşêkê rakim tê çêra yê şûjinekê tê têrakê. Ji bo xalê got heyva xwe şî bihêlê. İnsan şeqa bikir te tê bû hewlekî ku tu şeqa betlêxê. Te însanî ye heyf ji min insan heye. Lê gelo ew însanê heyfa xwe dihêlînê baş e yan ew însanê ku ê ku tedîlê kî bike ê ku wî efû kê baştir e? Pêxember aleyhî selatu weselam di vê dema henakê de diravê dibêje dibê na û li wa neke. Ez ji Xwedê Teala ez bi hêvî me ji Xwedê Teala ku Xwedê Teala Ji pişta ehlê Taif, zina ehlê wana, ehlê Taif, belkî ji pişta wana kê weke dibêje dibê zarokim derkevin, neviyên derkevin ku. Weke di îbadeta Xwedê Teala bikin. Ji ehlê wênakê di musteqbel de pêşveroj ve werê ku ino însan derkevin ku bibine misilman û xidmeta misilmaniyê bikin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dê welê bi gelî bira karî bû bêjê karî bû bêjê pê weke heyfê jê hilênin heyfê ji helêne heyfa min ji helêne wa bikuje û lanet wa bibarê û Xwedê Teala wa nehêlê û Xwedê madem ez çûm û dawa Îslamê li we kir û biya min nekirin ti xêr di we de nîne û di heyata xwe de jî neberdime misilman madem ez pêxember Muhammed bi gote wa û biya min nekirin wê biya kê kir Wilo negot. Pêxember aleyhissalatu vesselam vî rihê ha teamul weke divê danûstandin bi xelkê ta axir nekir. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwest rabû Allahumma hdî qewmî fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbî tu hîdayeta miletê me bike ji ber ku miletê me nizanê. Ev e kehniya kehniya rehmetê, kehniya rehmetê dilovaniyê di dilê pêxember de vebû. Çemê dilovaniyê û rehmetê û henanê û dilê nerm e ji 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 dilê pêxember aleyhi salatu weselam derket. Pêxember teamul nekir wek bi wa teamul pê nekir. Baş e eger pêxember jî weke wa kirbana çima pêxember nexwe? Eger pêxember weke nefsiyeta wa teamul kirbana ferq di qebla pêxember wa de çi ye? Nabê pêxember çênabê însanekî dilê wî hişk bê, çênabê însanekî weke bê zikreş bê, çênabê însanekî haqid bê. Pêxember aleyhi selatu weselam Ev sîfatên nebaş dûrî pêxember in. Bilgo pêxember Xwedê Teala di heqê wî de gotiye, Ve inneke le ala xuluqin azîm. Gelî bira, eger em li çîroka Taif de û derketina pêxember got çû Taif, em ser wê nakin weke vê bisekinin û em weke vê dest da jê fêde kin. Em ji xwe desta jê fêde kin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dema ku goçû di destpêkê de di Mekkeyê de me got bêhêvî bû. Lê Pêxember aleyhi salatu vesselam weke dibê destê weke dibê weke dibê bê qeremî wî nake neşikestin. Nerûnişt, negola em xelas dawa min nema çê serî. Pêxember aleyhi selam negot inu wela ez nema serkeftî dibim. Pêxember îstîslam nebû. Ji netaicên ku hatê serî wî nake, ew netaicên ku ne bi dilê wî ne. Erê rast e, ehlê Mekkeyê nebûne misilman, xêrî wayê bûne misilman. Pêxember aleyhissalatu vesselam îstîslam nekir. Weke dibê çokê xwe nedanîne erdê û nerûnişt. Pêxember dest pê kir. Got Mekkeyê ne, xêrî Mekkeyê belê. Ev derseke ji me re. Ême însan dema ku em muhawele tiştekî bikin, eger em serkeftî nebûn li deverekê, berê xwe bide devereke dî. Eger weke dibêje dibê kes in, weke dibê cem wan nake, tiştê ku dixwaze pêk nehat, berê xwe berê xwe bide cem hineke dî. Kes nedî. Ev ha dersek. Ya duwa. Ya duwa sebr û tehemul. Di eyî karek însan çi karî bike, divê însan sebr û tehemulê bikişêne. Pêxember dema ku berê xwe da Taif, zanîbû ku Taif ne weke dibêje dibê gerekeka û skakeka û weke dibêje dibê targeke nêzîk e. Zanîbû mesafeteke 85 kîlometre hene. Zanîbû rê nexweş e. Zanîbû rê zehmet e. Ser wê de Pêxember aleyhisselam Da ber çavê xwe ew te'be ha û ew meşeqeta hene. Pêxember qîma xwe pê anî, sebir kişand. Sebir û tehemul jî her kişandiye. Û pêxember dema ku berî xwe da Taif, tênê we ev jî lê bi derseke gelekî xweş e. Dema ku pêxember aleyhî selatu weselam berê xwe da Taif, ne ku wela ez ê çime Taif û ehlê Taif wê li bixim. Ne ku ez ê çime ehlê Taif û ehlê Taifê bi kevira di ser pişta bim. Ne ku ez ê çime ez ê çime Taif û ehlê Taif behoriyek binayê min. Na. Pêxember aleyhissalatu vesselam dema berê xwe daye Taif, berê xwe daye de ku inu ehlê Taif behoriyê bibin. Yanî bi mena însan divê dema ku berê xwe dide karekî netaîcê selbî nede li ber çavê xwe. Daîma netaîcê îcabî bin. Ez ê vî karê hakim, ez ê necihim. Ez ê ticaretê kim, ez ê rebihim. Ez ê jinekê ênim wê jina min qenc bê. Ez ê xwendinê kim, ez ê necihim. Ne bola min, ez ê xwe ênim belkî bisextim. Ez ê ticaretê kim, belkî ez bixesirim. Ez jinekê bînim, belkî neqenc bê. Divê însan daîmen netaîcê baş deyne ber çavê xwe ji bo berê xwe bide wî karê û çavînakê neşikîne. Pêxember aleyhi selatü vesselam derê welê bê tîqeta wî divê vê derketina hada tîqeta wî bi Xwedê tîqeteke mezin bû. Ji lewma dema ku ji Taif derket ehlê Taif lê xistin û ew xwînî kirin ne ku ya Rebî me tu ji me erî nekir. Ne ku ya Rebî me tu ji nedîtin. Me te nabîne te nedîtin çi hate serê me. Wilo negot. Tîqeta Pêxember aleyhî selatû weselam bi Xwedê Teala gelekî bilind dibû, zanîbû ku inu Xwedê Teala wî ji bîr nake, ew îxtîbar kiriye, ew îmtîhan kiriye, ew îbtîla kiriye, zanîbû piştî wê nake re serkeftinek heye. Zanî ku piştî wê nake re Xwedê Teala wî dev jê naverdê û wî winda nake. Gelî bira, Pêxember dema ku ji Taif derket û hat rûnişt, sebebê neserkeftina wî û nûkarî wî neçû serî, sedemên wê nexiste stûyê ti kesî de, xiste stûyê xwe de. Ya Rebî ez zeîf im, Ya Rebî ez bêtaqet im, Ya Rebî tu li min negirê, Ya Rebî tu min efû bikê, Ya Rebî piştî ku weke dibêje dibê Allahumma ehdî qewmî fe innehum la ya'lemûn belkî min nikariye ez gotina ku ez dixwazim ku alim baweriyê pêk bênim belkî min nikarîbû ez xelkê bi xweşayî bi şeklekî metlûb bikêrime xelkê her vegeran li ber xwe. Ji bo vê yekê însanek ji me daîmen sebebê Weke bê feşalek wî çê bê karekî wî neçî serî nexist wê xelkê de. Nexist cê xelkê. Te ji kî te got stazê medresê tlabî nake ne necihîn berbixê fikra xwe de çima tlabî min necihîn. Sucê min e divê ez uslûbê xwe bikarim. Tacireke xisiriye. Nebî Xwedê Xwedê Teala rizq nadê min, Xwedê Teala weke bê necahê nadê min, serkeftinê nadê min. Xwe vegera. Çima serkeftî nebûyî? Çi tiştekî şaş hebû te kiriye? Te çi kiriye heta ku ino bibe sebebek ji esbabê neserkeftina te? Xwe vegere. Daîmen însan ku li xwe vegerê wê tecawuza wa bike, wê zanibe bê nuqta ku li ku dê ketiye li wê dê rabê. Yan tecawuza selbiyeta yê bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam qenaetê wî hebû. Pêxember çû ji Mekkê, ehlê Taifê. Ji Mekkê derket çû Taifê. Di behewriya wî de û îmana wî de û înşeallahu teala ehlê Taif seyê bûne misilman. Lê vegeran însanekî tenê jî jê nebû misilman. Ê ku bû misilman koleka, ebdeka û ew jî ne ji Mekkê ye û ne ji xelkê Taifê jî. Ji welatekî ye belkî bi 3000 kîlometr dûrî Mekkê û Taifê ye jî. Ji welatê Nînewa ye. Eddas. Lê Pêxember aleyhî selatû weselam dema ku Eddas tenê bû misilman, dît ku Eddas beramberî ehlê Mekkê û Taif her dua ye. Ji bo vê yekê ême lazim e em dersekê jî fêde kin li ku te karek kir, te netaicê pêk anî, nebê ev netaicê hîn dikin. Nebê, nebê wela kêm e. Qebûl bike bê elhemdulillah, elhemdulillah ser bîne û ez ê vê dawa zêdetir kim. Weke însanekî, weke dibêje dibê tacirek e, ticarekê de ticarekê de necihî ala esas eno serê sedî heftê rebh rebh tê de hebe. Baş serê sedî seh çêbû. Hebû rizq xisirî, hebû te xiskiye. Te serê sedî seh te pê nekiriye. Bêje bê elhemdulillah qîma xwe pê bênem û dest pê bikem ku nûbiyet bigênê hefteyî. İnsan divê weke dibêje divê daîmen şakir be ji Xwedê Teala ji Xwedê Teala re şukrê Xwedê Teala bikin ser tiştê ku li ber destê wî nimetê ku gihanê de. Gelî bira ji dirûsê ku em fêde kin jî ji derketina Pêxember aleyhi salatu selam ku çû Taif û vegeram Em ji însanê nemisilman bêhêvî nebin. Di hinê welê bû pêxember çû vegera birîndar weke dibê êş. Dema ku rûnişt ê ku rehmet di dilê wî de rebitî û bi çavê weke bi dilovaniyê lê meyzand di însanê kafir bûn. Di însanê muşrik bûn ê ku bawerî pê nedanî û ji dijminê wî bûn. Di Mekkeyê de rehmet û dilovanî di dilê wan de rebitî. Cûla herikî rabû jê re tire şermî. Ji bo vê yekê em însan em nebêjin wela em însanî a nake ne misilman a Xwedê xêr pê dinîne. Wilo nebêjin. Însaneke îhtîmaleke Xwedê Teala Xwedê Teala însanek weke dibê ne misilman tiştekî xêrekê ser destê wî çêke bêhtir ji însanekî misilman. Ji bo vê yekê însan divê daîmen tîqeta wî bi însan bi geştî jî hebê. Însan bi geştî divê tîqeta me pê hebê. Esl divê em ji bîr nekin û Xwedê Teala însan xistiye weke dê xelîfê xwe divê erda hada qena'a rake. Ne yê bes ê însanê misilman bi tenha misilman û ne misilman. Ve iz qale rabbuke lil melaiketi innî ca'ilun fil erdî xelîfe. Ne gotiye innî cealtu xelîfeten muslim. Ne gotiye innî xelîfetun mu'min. Însan e. Ev însanê ha misilman bê, kafir bê, cihû bê, fila bê, ha her ew ê ku vê dinyayê jî ava bike û avakirina vê dinyayê weke dibê li bal behiştiya. Ya dî jî ji vê dersa pêxember jî derketina pêxember ku çû hat jî ji dersê ku em fêde kin însan divê nizik reş bê. Divê nehê heqet bê. Wextê ku dema şahê çiya Melikul Cîbal hatiye jem gotiye ya Muhammed ji min bixwaze ez ê heyfa te ji ehlê Taif hilênim ez ê wan di qibêna her du çiya de hêrim Pêxember gotiye na Pêxember gotiye na Allahumma ehdî qewmî fe innehum la ya'lemûn Ya Rabbî tu hîdayeta miletê min bike ji ber ku miletê min nizanê. Û ed'u Allah û dua dike ya Rabbî ji pişta wana ke însan na mirov na dirxin ku îbadeta Xwedê Teala bikin û şirîka pê re çênekin. Dilê welê bê însan nezik reş bê întîqam heyf divê li cem wî muhawele bike ku inu tecawuza wê bike ji ber ku ne sîfeteke baş e di însan de. Û wilo Pêxember aleyhî selam me got kahniya rehmetê û çemê dilovaniyê dilê wî de rabitî ne ya heqdê û ne ya zikreşiyê. Ya tarî, ji dirûsê ku em fêde bikin di vê derketina henakê de gelî bira pêxember vegera Mekkeyê. Vegera wek însanekî bimeşê di rêkê de bimeşê û ji nişkê ve bitirpilê û bikerê. Eger ev însanê henakê, ev însanê henakê, eger quweta wî nebê, ezîmeta wî nebê û weke dibê ne însanekî jdayî bê, heme got tirpilî û ket wê cihê xwe derûnê. Lê însanê ku ezîmeta wî hebê û îmana wî, behweriya wî, mebdeî wî hebê, got ket wê rabê. Di însan ku li beramberî hev re bimeşin, ku yek ket bimeşin, yek tirpilî û ket, Ew her du terpilî diketin. Yek ji wan rabû, timam kir û êdî nerabû. Walla dema kar bû, kaboka me êşa, lingê me êşa, ez xwînî bûm, ez teebî bûm, ez îlâ axirî. Firq di neqebêna wan de çi ê ku giha û ê negiha. Firq di neqebêna wan de ezîmeta dilê vî kesê ku rabû de. Ê me di heyata me de û di jiyana me de gelek armanc û ehdafê me hene, daxila em dixwazin ku em bigihin ê de. Eger ewwel yekem yekem weke dibêje dibê erqele û terplandin eger çê bibê kordik çê bibê yekem kordikê de em rûnin û bisekinin û em bê wela em şikestin zanibin em nakin neyê xwe. Ne ser mistewa armancê me ê weke dibê dinyayî cîhanî û ne ser armancê me û berjewendiyê me yê îslamî û ê dînî jî. Ji ber ku însan di axiretê de jî di axiretê de em lê digerin, em li ehdafê axiretê digerin, em dixwazin ku di axiretê Xwedê Teala me efû bike û cinetê bidê me. Gelê bira însan ku kete gunehkî de nebê Xwedê Teala ne me efû dike. Nebê bi Xwedê pêşiya me hate girtin, ez torpilê mis ketim, xilas ez û vî dînê heşef ketin. Ewle nebêjê, rabê, dîsa weke dibê li xwe vegerê û tobe bike û riya xwe timan kê. Însanekî dinyayê de karekî xwe dike, negeha serî torpilê, vere rabê, rabê û bi toklanî bi Rebbê banî û dîsa dest pê bike. Însan, însan wextê ku istislam nebe ji ketinê re ev însanê hanakê Xwedê Teala quwetê û hêz dê wî na teqena bike ya xwe û wek Pêxember aleyhî selatû weselam dema ku ji Taifê vegera Pêxember aleyhî selatû weselam vegera weke dibê nerûnişt Pêxember destpêkeke nû dest pê kir. Weke dibêje dibê karekî nû dest pê kir û weke dibê serya xwe çû û elhemdulillah talî gihaya xwe û ji mesela Taif jî xisar nevegera. Ev dirûsê ku em ji derketina Pêxember aleyhi selatû weselam em fêde bikin û înşeallahu teala weke dibê her û her em em sîreta Pêxember aleyhi selatû weselam û weke dibêje dibê sîreta wî ji me re bibê ders ji me re bibê destûr di jiyana me de ya Rebî me ser şop û riya Pêxember aleyhi selatû weselam jiyana me ava ke û jiyana me berdewam bike. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.